Myfyrdod ar y gŵr Gwahanglwyfus. Ac yn ddechrau gydag ar y weddi. Arglwydd, byddwn yn cydnabod yn aml ein bod yn teimlo'n anigonol ac yn ddiwerth. Gwared ni, rhag bod yn hunanol a helpa ni i geisio mwy o sgwmni a thyfendith. Amen. Ac yna rwy'n eich gwahodd chi i ddarllen naill ai yn Matthew, Marc neu Luc, hanes y gŵr Gwahanglwyfus. Mi fydd Matthew 8 bennod a nodau 1 i 4 yn taro'n iawn. A'r cyflwyniad. Yn ddifyr iawn, ceir llawer o gymeriadau sy'n ymddangos yn hanesion iachau ar Efengylau, na wyddom ddim o'i henwau na'i cefndir, ond yw stori fod yn fodd i'r darllenwyr weld mwy o Iesu. Roedd y gwahanglwyf yn gyffredin yn y wlad ac yn glefydd nad oedd modd i'w wella. Ar hyd hanes, roedd yn gwahanu pobl oddi wrth eraill, ac hyd at ganol yr 18fed ganrif, nid oedd modd i'w wella. Ceir hanes arall o Iesu yn iachau 10 gwahanglwyf ar yr un pryd. 9 Iddew, 1 Cymeriad. Mae'r hanes hwnnw neges ddyfnach ynglyn â salwch ac angen yn dwyn y dioddefwyr o dras wahanol ynghyd, nes bod yr afiechyd yn clirio a bod y rhwygiadau cenedlaethol yn ail ymddangos. Luc, pennod 2-15. Mae'n siŵr y byddai gweld gwahanglifon yn olygfa gyffredin ym Mhalesteina, a bod eu hofnau a'i hunigrwydd yn gwbl ddealladwy. Tybed faint o gleifion oedd mewn unrhyw gymdogaeth ym Mhalesteina yng nghyfnod Iesu ar y ddaear. Pwy all ddweud, ond bod yr Efengylwyr yn dangos cleifion felly yn dod at Iesu ac yn gofyn am lanhad. Pan ddangosir Iesu yn cyffwrdd y cleifion hyn ac yn dewis ei achau, roedd yr Efengylwyr yn dweud llawer am Iesu. Fyddai neb cyfrifol yn gwneud hynny, ond roedd y disgyblion yn gwybod fod Iesu'n fwy na'r afiechyd, ac yn ei cyffyrddiad yn medru adfer claf. Elfen arwyddocaol arall yn yr hanes hwn, fel yn iachau'r 10 gwahanglwyfus, yw fod Iesu'n cymell y sawl a iachawyd i gydnabod ei bod wedi cael iachad drwy ewyllus Duw, a bod angen i'r claf ymweld â'r ganolfan grefyddol Iddewig i ddangos hynny yn gyhoeddus. Anmyfyrdod ni heddi. Ar hyd y canrifoedd ac ar draws y cymunedau, bydd pobl yn ymwybodol o'i hunigrwydd a'i hanobeth. Efallai, nad dioddef o gyflwr y gwahanglwyf fydde sefyllfa pawb, ond yr un y gofid ar unigrwydd gyda chyflyrau eraill. Bydd yr eglwys ym mhob cyd-destun yn dweud fod Iesu'n cydymdeimlo gyda'r unig a'r dolurus, ac yn ymateb i'w gofyn hwy. Pwy a wyr, beth yw person arall? Boed oherwydd gofid meddygol, emosiynol neu gymdeithasol. Mae'n hawdd ddychmygu fod y person yng nghanol y stori angen rhywun arall i ddeall ac i ymateb yn gadarnhaol. Ym mhob hanesydd fel hyn yn y Testament Newydd, mae Iesu'n gwneud gwahaniaeth i fywyd yr unigolyn ac yn adfer y person. Elfen arall yw bod y dioddefwr yn ddienw, fel pe bydda'r Efengylwyr yn dweud wrth y sawl a fydde'n darllen y deunydd na'r oes unrhyw un yn ddienw ac yn ddiathyr Iesu.
Byddwn yn cerdded heibio'r lliaws bob dydd, ac yn aml ni fyddwn yn gwneud unrhyw ymdrech i gydnabod y sawl sy'n cerdded tuag atom, ar y stryd neu mewn tŷ bwyta. Nid dieithriaid mohonom ar ein taith drwy fywyd, ond pererinion yn rhannu'r ffordd, yn gyd ddibynnol am gwmnïaeth ac angen perthyn i eraill. Trydydd elfen yr hanes yw bod y claf wedi adnabod Iesu ac yn dweud bod croeso i'r Iesu ei wella. Pobl y ffydd yn cyflwyno Iesu i eraill a'i hannog i wahodd Iesu fewn i'w byd ac i wneud y gwahaniaeth. Byddwn yn ddigon parod i gynnig arbenigwr a allai wella cyflwr o salwch, neu ei gynorthwyo i ddatrys gofid ariannol. Faint o gymeradwyo Iesu a wnawn i eraill? Tybed pa fath o wahaniaeth a wel ein cyfeillion ynom ni wedi ni wahodd Iesu i ddylanwadu ar ein bywyd a'n gwella. A gorffennwn gyda gair o weddi. Ar y glwydd, byddwn yn gyson yn dy wahodd i fewn i'n bywydau ac i'n gwella. Cydnabod i'n haflendid a wnaeth y Gwahanglwyfus a chydnabyddwn ninnau hefyd fod staen y byd ar ein bywydau ac angen i ni gael ein glanhau a chanwn gyda'r emynydd golch fi'n burlan yn y gwaed a gaid ar galfari a galw allan, Syr, os mynnu, gellir fy nglanhau.